Ma très chère France, je t'écris de très loin et on me parle souvent de toi ici. Un joli petit pays que les gens disent des fois quand ils parlent de toi. Ceux qui disent ça, ce sont les gens qui ne t'ont jamais vraiment connu. Ils t'ont vu qu'en photo ou à travers de vieux films. Et moi, j'ose pas tellement leur dire à quel point t'as changé. Mais je les écoute parler et me raconter les vieux souvenirs ou les fantasmes que tu fais naître en eux. Et je ne les contredis jamais. Et parfois même, pendant qu'ils parlent, j'ai l'impression que la France qu'ils racontent, j'ai l'impression qu'elle existe encore. Et ça me fait du bien. Et puis il y a les autres, ceux qui t'ont vu, ceux qui ont vu ce que t'es devenu. Et quand je leur dis que c'est toi mon pays, ils baissent un peu les yeux et me parlent d'autre chose. Un joli petit pays. Difficile de croire quand on entend ça que tu es à la fois la fille aînée de l'église et la mère de la philosophie moderne. Que c'est chez toi qu'est né le cinéma et certaines des plus grandes avancées scientifiques. Que tu es à l'origine de tant de prouesses techniques et que tu as enfanté certains des plus grands artistes que le monde ait portés, et ce dans toutes les disciplines. Quand on dit de toi que tu es un joli petit pays, on a du mal à imaginer que tu as été la plus grande et la plus fière guerrière que le monde ait connue. Car tu n'es plus aux yeux du monde qu'une lâche qui se fait humilier tant par ses enfants adoptifs que par ses fils de sang. Et ils te détestent tellement qu'ils essayent aujourd'hui de faire oublier jusqu'à ton histoire tes petits-enfants. Et le pire dans tout ça, c'est que ce sont souvent ceux qui t'aiment le plus qui s'en vont le plus loin de toi, tant il est douloureux pour eux de te regarder mourir. Et certains de tes enfants, de tes propres enfants, te vomissent tellement qu'ils ne t'appellent même plus France.